V seriji dokumentarnih filmov Zgodbe lovcev bomo skupaj z lovci odkrivali njihovo naravovarstveno vlogo in njihove poglede na velike zveri v naravi. V tokratni zgodbi bosta sodelavca in prijatelja, slovaški lovec Štefan Zatroh ter češki zoolog in slikar Ludvik Kunc, predstavila, kako sta si več kot 20 let složno prizadevala za ponovno naselitev risov po Evropi. Zgodbe lovcev. Lovca na žive rise. Pripoved začenja zoolog in slikar Ludvik Kunc, ki je deloval kot paznik v živalskem vrtu Ostrava. Rys v době, kdy já jsem do zoo nastoupil, v zoo nebyl, ačkoliv v Beskydech údajně v té době jich bylo 25. No a tak jsem si tehdy dal úkol, že do zoo musíme tohle jako malého tygra našeho získat a podmínky byly velmi vhodné, protože na Slovensku jsem tomu věnoval v té době Bohdan Miller a já jsem od něj přebíral na Vánoce první rysí rodinu. Máma se o ta svá mlaďata starala na Vánoce, ještě to byla taková malá koťátka, velmi dobře a vychovala je do dospělosti. Od toho prvního rysa, který přišel do zoo někdy v letech 1965 a 66, jsem propadl tomu kouzlu rysů. A když potom už pan Bohdan Miller a další pokračovatelé jeho už neměli takové výsledky, tak jsem se seznámil se Štefanem Zatrochem a to byl zase můj učitel na dlouhou dobu. Gozdar in legendarni lovec Štefan Zatroh se je nad risi navdušil ob koncu 50 let prejšnjega stoletja. Po mnogih letih opazovanja risov v njihovem naravnem okolju je razvil inovativno tehniko odlova te največje evropske mačke. Ne smemo pozabiti, da risi na Češko-Slovaškem v tistih časih niso bili priljubljeni. Ljudje niso poznali njihove prave vloge v naravi in so jih zato preganjali. 2, čiže 5 išlo do Brna, do zoologickej záhrady. Len bol som to tam pozrieť, aj s manželkou, aj so švagrinou. Tak sa mi to nepáčilo, že sú tu vlastne zatvorené. To nemá cenu tu chytať rysov na čo. Zasa je v tom. No a potom sa prihlásil Kunc, že majú nejaké dohody so zahraničím, že by zahraničie chcelo, aby sa tam dodali nejaké rysy z terénu na osadenie zoo, osadenie na tie miesta, retroindukciu. Na srečanju je Kunc Zatrohu predstavil zamisel o tem, da živalski vrt v Ostravi postane začasna karantena za rise namenjene programu ponovne naselitve. To je dodatno spodbudilo Zatroha, ki je v nadaljevanju kariere zagotavljal rise tako rekoč vsem programom naselitve risov po Evropi. Už boli deti väčšie a všetci sme šli, ja som zobral tu kone z dediny a celá rodina sme šli hore. Chlapci, aj manželka, dcéra. Dcéra mala asi 8 alebo 9 rokov, tak stála pri mňa. My sme zatmeli a on nechcel ísť zvonku. Tí držali tú bednu tam a ja som si zobil takú vidlu, vytlačím ho vonku nejako. A zaujímavé, že cez deň skôr vybehnú, ale v noci nie. V noci sa on lepšie cítil. To už mi zatmelo pomaly. Tak reku, čo teraz? Tak som z vrchu vypálčil jednu žrtku a z vrchu som lenže ako náhle som vypálčil, tak hneď momentálne mi tak, ale mal som takú hrubší kabát, tak z toho vytrhol za ruku a ešte dcera hovorí, že chcel vám podať ruku, hovorí. A ja si z toho robila srandu. Tak keby som nemal taký hrubý kabát, tak by vytrhne to bez ruky. No a potom ho dostali nejako dnuka, ale už pozde už sa zatmelo. A boli také všelijaké prípady. Všichni rysové, a to se týká bez výjimky, milují skály. Vysloveně milují skály a celý technika odchytu je nejlepší tam, kde jsou nějaké skalní jevěže. A toho největšího lovce rysů Štefana Zatrocha zase ty největší úspěchy byly v takovémhle nějakém terénu, který je tady dole. To sú tie krkavčie skaly vlastne, to Kunc kreslil.
Aj tu hore sú ešte rysy, aj dekade. Každé moje dieťa má doma od Kunca pamiatku rysov, lebo to, keď on prišiel k nám, to má taký dar, že to až neuveriteľné. Chystali si papiere, prišiel k nám, potom sme zbadali, že aké on má nadanie. No čo chceš, tak rysa. A začne od chvosta. Ale každý ťah je 100%, nikdy ho netreba opakovať dvakrát. Nikdy. Zase od krátké oháňky. Kunc poudarja pomen zavarovanih gozdnih ekosistemov za dolgoročno preživetje risov po Evropi. Začal jsem až jako důchodce v plné míře se vracet nazpátek do míst, které mám spojeno s rysy. Ale to je tisíce míst na Slovensku. Především míst velmi krajinářsky zajímavých, divokých, to znamená, kde jsou staré lesní porosty, což je třeba v tomhle případě starý lesní porost, pralesní, kde rys má ideální možnosti krytí a kde se může dostat velmi blízko ke své kořisti. Rys, jak všichni rysové, mají velmi rádi vyvěšená místa, zase z toho důvodu, že mají ideální možnost kontrolovat své okolí. Takže já jsem nacházel stopy na Slovensku za plné zimy, v tuhé zimy na Velkém Boku, což je 1700 metrů, kde všechna zvěř byla dole. A do dneška nemůžu pochopit, proč se rys vyšel nahoru na ten kopec. Jestli chtěl vidět východ slunce, za kterým jsem tam šel já, a západ slunce. Nevím, ale vím, že musel z toho mít nějaký požitek. Život rysa je samotársky život. Akurát, že samica vodí tie mladé. Tie mladé potom v druhom roku, keď sa má už okotiť, ona že vrhne v tom máji, povedzme, mladé, tak tie, ktoré hodila 2 roky, tie ešte rok budú chodiť spolu. Ešte rok. A vtedy sú najzraniteľnejšie. Najviac som takýchto chytil, tie mladé. A oni už idú obsadiť ďalší revír. Povedzme sa sťahujú smerom na Maďarsko, alebo tam. A už tam obsahujú, už tuto nezostanú. Ona tu bude mať zasa druhé. V podstate tá samica to miesto obchádza, ale už ten prírastok odíde ďalej. Zaključimo z Zatrohovimi spomini na 47 rysov, ki jih je v dolgi in uspešni karieri ulovil za ponovno naselitev po Evropi. Som hrdý na to, že ako polovník som pomohol dostať sa rysom tam, kde už dávno vyhynuli alebo zničili ich a že sa im tam darí.